Kardom Karbi Anglong. Pini avideo ke lalo, ilitum Karbi Anglong aphan birta keme, non kevangji Paipai chiklo isi arni, 2022, Karbi Anglong Artist Meet padoponpo. Labangso kepadoji adim ke lalo, Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu alongsi padoponpo. Labangso Karbi Anglong Artist Meet along ilitum alanglitum aphan thek-ik longpo. Lasonsi lunsepo pen lunsepi lapen chepajon abangphu lapen abangpi atum aphan sitame ilitum labangso Artist Meet along ilitum thek-ik longpo. Lasi pini Karbi Anglong lunsepo lunsepi, duhuidi duhuijang, cheparjan bangphu, music related kadokave jirpo jirpi atum aphan lapente pini labangso media athengno kelang kadokave Karbi Anglong arat aphanta choningri kangtung mate pachini alam ke lapu helo. Nelitum Karbi Anglong Artist Meet labangke aphrang kejong ateng pen niphai isi arnisi pado-ikpo. Porphai 11, Paipai chiklo niphai isi arnisi pado-ikpo, lake adim abangke Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Auditorium Hall along, Town Hall along, daksi pado-ikpo. Lasi kadokave Karbi Anglong alunsepo lunsepi atum non penang an kachingthur theklonglo, anuttin ta lun kelun kachepate, lapen lam arjan kasemar kachepate, lason saidelo, amatsi kadure ta thetanglo, lasi achatai kelongle, platform kachetangte ta dolo, lahai aputhaksi nelitum labangso Artist Meet abangke kephaponlo. Amutpi alam abangke, amoto abangke to develop Karbi Anglong artist. Karbi Anglong artist aphan pachingthur lonang. La-an sose palun lonang, la-an sose cheparjan lonang, Karbi alam ajutang jubat la-an sose pachan lonang, pareng lonang, pu amutpi pensi to develop Karbi Anglong artist. Lasi, laso amoto pensi kemang pon, lasi labangso arni, Paipai niphai isi arni, Langkung Habe Town Hall along, kadokave Karbi Anglong arat, lapen dak song hamphang kedo-an atum sitame, lam lun kachinghon, jutang jubat kachinghon, kadokave atum sitame, nangkelangdunji, nangcherap, nangchetudunji aphansi nelitum kadokave ta, Karbi Anglong Artist Meet kepadoji aphan ad hoc reception committee, meiphu, kongchunbang, kadokave bangphu bangphi kedo-an sitame nanglitum aphan choningri padikrimlo, lasi kadokave ta labangso arni abangke nangkelangdunji aphan, nangkachetudunji aphansi choningri thulo, athema non niphai isi arni abangke ilitum Karbi Anglong adang nihang niret kadokave lunsepo lunsepi, duhuidi duhuijang, cheparjan abangphu anta chetonglapji. Lasi alanglitum sitame akimi kimi alun kapaklangji, akimi kimi a-acting, akimi kimi alamkan aputhak ladak kachingvaiji, lahai krung chingsai do-ikji, lasi dak langmesen doji, lasi ene lapu nanglitum mobile along ketheklong, cinema along kethek-amlong, haladak ke ahok ahak arje kali. Lasi niphai isi arni la nelitum a-artist meet program along nangdunlo pulote, nanglitum abang kerengsi theklongpo. Ilitum cheparjan abangphu, actor, actress atum aphan, lapente lunsepo lunsepi atum aphan abang kerengsi ka-acting nangpaklangpo, lun kelun nangpaklangpo, lasi lahai ilitum thek-ik longpo. Lasi la-an sose ilitum akhei ta lun lam kechan ajok, ilitum ove kimi atum sitame kachingthur abang, revolution abangke nangdobomlo. Lasi ilitum akhei sitame la-an sose chana lang, barna lang, lapente Karbi akhei kemang Hemprek aputhak pu sitame ilitum kaike ta lun lam pen sitame rapdunbomlo, thandunbomlo, lasi non kevangjilang along sitame ilitum lun lam pen lamarjan pen sitame ilitum la-an sose cherap chetodun nanglang pusi ilitum chesik nangji, lasi kethedung labangso platform ilitum kenangsotlo, lasi labangso aputhak amutpi kachingvaiponji aphansi Karbi Anglong Artist Meet kapado kephapon. Lasi non apor abangke neli ahin pen la-an thansi pachini-ik cholo.